Puilano chini koktwma thumnairok hambai ma rio. Chini tini je February 14 je chini Kokborok yachak choma salno tei chini oro je Ramchandra Ghat constituency ni bisingo chwng chini Kokborok salno palai laimani o chini koktwma thumnairok chini o phai manjakma bagwi. Tai chwng hambai ma rio joto chini Tiprasarokno, lukurokno. Dophano hamjakdi, tai thansa khe himdi, je chini Kokborok salno kaham khe chini mani kokno kaham khe palai lai, kaham khe tongthok chathok khe tongna bagwi. Chini mani kok wngkha belai nangkukma kok, chini Tripura hasteni je Tiprasarokno mono ang koimung, chini mo Kokborok salno kaham khe palai lai tongthok chathok khai thanglaima bagwi. Norok mo tini bo jaga o khlaijak kha mo panda? Chini o panda khlaijak chini Ramchandra Ghat constituency bisingo chini Baijalbari sub-zonal ni je nokhla o chwng mo Kokborok salno chwng palai laikha. Haste lukurokno tei kunu kok kwchana? Haste lukurokno obono kok kwchana muchungo, phaidi jotono chini mani kokno sadi, chini mani kokno swidi, chini mani kokno pirdi, tei tongthok chathok khe chini mani kokno sawi tongdi. Tamni hwnkha khe chini mani kokno chini hani kok. Omono chwng dopharokno ba lukurokno o kokno tiri sanani muchungo. Nini sinimung? Ani sinimung khai YTF General Secretary, Central Committee. Bumung khai? Dhananjay Debbarma.